Kári, já, þú hefur væntanlega haft það betur núna þessa dagana heldur eftir tvo tæklingar eftir að vinna Egyptana. Hvernig líður í dag? Þetta er fínt. Mennirna eru komnir hvað var í 16. úrslit eins og ætluðum okkur. Það er þá bara gleði við því. Hvernig svona leggst Danalíkur nýði? Það er náttúrulega nú ert að mæta gamla þjálfaranum. Mjög vel. Já. Þú veist allt hvernig Guðmundur leggur upp leikinn eða ekki og hann er náttúrulega ætti að vera stressaður að mæta ykkur eða ekki. Jó, þetta er örgulega svona skrítið fyrir hann. Mæta okkur. Og það er náttúrulega með svona eitt af stærstu landsliðum heiminum í höndunum og þannig að það er fullkomlega pressa væntanlega á þeim og honum eins og er alltaf. Við erum svona Við erum bara réttilegur og kátilegur svo og einhvað síður er alveg leikur á morgun og það verður hart bakst. Hvernig er svona, stemningin hjá ykkur núna í hópnum eins og bara, hvað ákvaðið þú að gera að þeir í gærkvöldi þegar leikur á búinn? Mjög gott, við fórum út að borða í gær. Mjög gott. Það er svona að fá upp annað heldur en Bolognese og það er mjög gott. Allir mjög ánægður og glæðið með það. Og ég held að sé allir bara nokkuð ferskir og svo vel nótt og ánægðum í gærdaginn. Við tökum það bara á flugi á morgun líka. Talandi um mat, saknar ekkert súrmatsins á Íslandi? Nú erum menn að geta... Jú, ógleyma er bara tilfinnanlega. Það væri nú ekki dónalegt að vera með eina sauðarsulti núna. Nei. Svona rétt í lokin hérna með Egyptana í gær, íslensku stuðningsmennirnir sem voru nú ekki margir. En það heyrðist jafnvel bara jafnvel í þeim líkt á 7000 Egyptum. Nei, getur nú ekki sagt það. Það heyrðist mjög vel í þessum Egyptum. En einhvað að séu var frábær stuðningur sem við fáum frá fólkinu sem mætti. Það var alveg, það er alveg staðfest. En ég skulum ekki vera getilega að segja að það hefði heyrst betur heimendur með Egyptum. En hérna, Daninn er núna næstur og hérna ef þú myndir slumpa á bara tölur, lokatölur úr þeim leik núna. Á morgun? Já, er svo langt í það kannski. Ég ætla nú ekki að fara fram með mér það. Við segjum bara að við vinnum leikinn, það er ekki svona mestur sem að fara út um mér. Eitthvað í lokin, Kári, sem við erum að gleyma að fara yfir núna? Nei. Nei, ertu búinn að fá ykkur að hérna SMS frá því hvað bensínlíterinn er á Íslandi og svona? Nei, vinna. Lítið smá við því. Já, veistu það ekki.